Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya, begulai baru kitai bala peninga ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai. Selamat datai ngagai bala ke baru datai baru baru subscribe channel kitai itu bala peninga. Au aha, tentu mega kita ke lama enda kala ditinggalka aku. Terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kita ke semampai enggau aku ba Ensera Siri Danji Panggau Libau tu. Agi kitai menyadi ba tusun ketujuh Ensera Kayau Apu Ulap tu ke Emperan Bukit Rawan laban sepengudah tu lagi tentu ka nyambung Ensera Gurang, Sumpit Laja. Sapa ke bedau ninga ari pun keterubah ensera Gurang bisi menyadi ba channel kitai tu tau kita ninga ke iya laban sepengudah ku nganjung tusun tujuh tu lagi ku nyambung ensera Gurang nya. Manah ensera Gurang nya pedinga laban bisi jaku ke munyi tu ngagai aku. RTC anak Gurang tu ila ti ulih tama ke ba siri Danji Panggau Libau nya ni bisi sadang ke munyi nya. Tang aku empai nyaut nya. Au, aram kitai neruska ngeba tusun ke tujuh. Nyadi ba ujung tusun ke enam, aku ngelekaka sentang bala sida ke kiruh ngerejaka pengawa kelebih agi uhh pendiau sida iya tasah endar. Bangkai ke nadai bukang pala sigi enda ulih diidupka. Nya meka dadu sida ka diintu tumbak sida iya. Tetak kitai pandak menyadi utai ke kenang ke baka nya deh aa laban kitai ka ngagai batang cherita iya. Nya alai pagi siti ban sida ke bemalam dia nya mah semua sida ke betunga bisi ga sida enjup serumah. Gaga mega ati sama bela sida iya rindu meda pangan diri empu pemulai enjup diterima sida iya. Pia mega pengaga ati laban ke agi idup taja pen nya bisi tusah. Tang ke ba mua mata sida deruai pagi nya tadi bangkai orang ke agi bisi pala laban empai didup ke emparan nyabur sebayan. Tu ke enda tau enda dikenang. Nya alai kira bebelas iku bangkai nya ke dia debab ngena pua kumbu. Nya baru emparan nya Burs Bayan ngangau ke adi iya endu Benang Mas ngena tali ati baka selama. Nya alai penatai endu Benang Mas ke didinga sida iya ari tuchung Bukit Rawan Negung laki iya menyadi Bujang Lang tauka Harimau Burak didinga. Haa. Nya alai semua utai ke nyelai semua sida ke agi idup ke bisi dia ninga magang-magang. Nyentuk ke bala orang ke rari tu tadi ke belalai belah kaki bukit Emperan Rawan nya tadi Bukit Rawan sida ninga Maung Negung ah. Puh, pia ku sida sekeda nya ke belalai belah babas. Pulai kitai. Nentu manah tu ku jaku. Reti nya tadi Bujang Lang iya ngasuh bala orang ke belalai nya pulai baru ngagai rumah panjai. Nya iya ke negung. Nya alai datai sida di rumah panjai bala orang tu tadi nya sida iya meda deruai sida enjup. Taja sida begadai-gadai enggai ke munsuh agi bedau, tang sida iya meda nadai agi orang belah tengah laman. Nya meh sida berani niki. Nyu datai agi mayuh agi lama agi nya baru sida ngenatai ke telipon magang. Nya baru Imban iya ke ngemai indai iya ngenatai ke diri empu. Aa. Kira ke meh nyu tiap ngena laku jaku genap jaku lengkap kira ku udah datai terintas kitai baka nya bala peninga enda lah kitai ngatur nya nyu kiba kanan nih. Bujang Lang enggau bini iya mega datai endu Benang Mas ke ngasuh orang tekenyit meda pemajik indu nya. Nadai sida menua nya ngemajik nya. Nya alai leka kentang pemajik sida ke meda endu Benang Mas. Ke ngidup ke mensia ke bejur-bejur ke udah dipantap taja iya udah dipantap munyi ku aku tang pala enda dambi. Tu ke ngalitka ati. Sapa enda Balau Ratu laban sida iya menyadi empai kala nemu bebatang endar bala ari Emperan Panggau tu kelebih agi bala Emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Sigi empai temu sida iya. Nya alai pengawa ke dikereja endu Benang Mas ke ngasuh sida temati kutu enda tetanya ke utai tepeda ngena mata mah. Kelebih agi sida ke nembiak mit nadai ditagang sama bela duduk dia bepadat meh dia. Ka tiga pintu ke bedau ke ditengah mua ari ili ulu nadai agi. Nya baru Enjup lelu bejaku. Sepengudah bala orang tu didup ke baru pengelantang dalam ati chukup lantang. Nya alai jaku enju jaku enjup munyi tu jaku iya ngagai sida iya serumah. Aku ke datai baru enggai enda madah ngagai bala kita kelebih agi kitai serumah. Aku minta ampun laban aku udah ninggal ke kita, ngeleka ke kita, ngelak ke kita. Sekira ke besai meh penyalah aku untang nya laban maya aku nadai menua kitai ditachah ke munsuh. Tang siti utai kena tau enda disebut aku taja aku ngeleka kita maya kita tasah tusah tang aku enda kala muai kita. Nadai jaku aku muai kita ba ambis lengis. Laban kita segi seku juru rayat kerabat aku Demperan Bukit Rawan. Barang ke agi idup, kita meninga jaku aku tu. Iya ke udah pegi ninggalka kitai enda pulai agi nadai mega ko enggau. Laban enda semua sida nya ulih angkat didupka kitai baru. Nya alai, ka penda ba tiga pintu tu meh kitai ngenduh dalam lama. Laban aku mega enda tau enda ngatur utai ke patut. Lalu aku enda tau enda melakang enda tau melakangka bala temuai ke bisi dibai aku enggai ku melakangka kita ngambi kita nemu. Sida tu enda sida tu sengapa ngambika kita nemu. Taja sida iya dau laun datai dudi dudi sangkai lubah terengkah tang sida iya enda ngeleka kitai. Detemu dedinga kangau sada kita ngena piring ading ngena sampi kita. Detemu. Anang kita ngumbai nya bula. Mata aku empu. Nemu mata aku empu meda lalu pending aku empu ninga ati aku nela semua utai tu ditemu Petara laban aku empu bisi enggau dia ketegal nya meh aku idup. Nya alai kitai serumah taja pan kitai tusah tang sampi sukul kita dedinga keling gerasi nading bujang berani kempang ari menua Panggau Libau. Teritik ai mata aku dipeda kita madah ke semua utai. Penatai anak aku ngayang langit kudi kemit suba. Nya iya, iya udah besai. Dia demparan nyabur sebayan bala peninga iya lalu angkat. Angkat emparan nyabur sebayan lebuh ditunjuk ke apai Enjut. Dia emparan lalu bejaku. Iya ke mit ngena tubuh ngayang sigi amat aku. Peda kita pusat aku, perut aku enda belubang baka enggi kita. Tang ngayang ke amat ke betul endar ngayang. Nya iya adik aku. Iya ngena ajih ngenatai kediri empu ngagai kita. Ke dikandung ke unah suba dalam perut. Dikekumbai kita ditaban ke junau apai aku Uncha enggau Unching. Ngambika kita nemu. Nya mapai aku junau semalau lemai anak kemping padi bujang belimbing besi sempat jawa setangga tali hari menua Panggau Sebayan. Enggai ke kita enda nemu. Lalu nya mega apai aku encha ngunching ke sebaka dua iku nya sebaka gamal laban besapit. Seduai Manah Keling, Gerasi Nading Bujang Mereni Kempang enggau anak Kumang Darai nya ari menua Panggau Libau Lendat Jebiau Jila Isang. Nya betanda nyata. Udah dulu Keling enggau Kemping Padi ninga ke jaku pinta kita. Kami datai, kami sangkai dulu ari munsuh. Tang laban kita enti menua tu udah ngalih enda nanah ke nyup. Lalu kita nempaya ke padi ke ulih orang. Nya enda tau dikeransi. Anang ngeransi utai ke ulih utai ke dempa. Kingat ke jaku aku tu padah ngagai bala anak uchu ichit kita ke ila-ila. Seleka leka padi pen berega. Ingat ke seleka beras mega berega ba pengidup. Setitik ai mega baka nya berega ba pengidup. Ukai ngenyadi enda tang nya meh pengidup. Nya alai sepengudah tu ngambika kita nemu, kita di menua tu demperan kaki Bukit Rawan ke didinga kita bepuluh taun ke udah megai kita di tuchung Bukit Rawan laban nganti penatai aku. Iya ke negung munyi remaung. Nya meh ipar aku ke dipalik ke dipeda kita bediri diatu. Nya meh Bujang Lang lalu angkat nyadi tubuh Bujang Lang lalu malik diri empu nyadi rimau burak ba mua sida iya tekenyit magang orang. Baru sida nemu reti. Kumbai sida remaung endar remaung antu ukai patut enda ngachau enda ngerau menua kitai. Sebedau aku ngenatai ke telimpun menua tu udah dulu adik aku ke indu. Nya mendu benang mas ke ngenyeling perenching ngenyilau panas ke ulih ngidup ke orang laban sumpah iya pinta iya ajih iya minta diri empu baka kumang ari menua Panggau Libau. Enti kita udah meda iya kita udah meda ini aku udah meda indai aku kumang darai nya. Ti kita udah meda Unchang Unching, kita udah meda Keling, Gerasi Nading, Bujang Berani Kempang. Nya alai kingat ke nya. Pesan ngagai anak telesak uchu chit kita, sida iya sigi bisi ngemata ke belama. Anirau. Nya enda mengkeretik orang ninga emparan nyabur sebayan bejaku menyadi. Nadai bemunyi siku ngap tilap mata. Tu baru iya amat bala anak Petara. Besai meh Petara nulung kitai tu, pia ku ati orang. Udah nya emparan nyabur sebayan. Iya ngasuh ngayang langit kudi. Emparan Raja Naga Tasik, Bujang Langai Tingang enggau Tangai mega angkat. Iya lalu bejaku baru. Gamal kami dipeda kita nyuka sebaka magang magang. Kelebih agi aku enggau aka aku. Tu iya. Iya memparan Raja Nengah Tasik datai ari baruh ai. Lalu ke siku nya nya meh anak aku, Bujang Langai Tingang mega sebaka baka kami duai. Lalu siku nya mega anak Emparan Raja Nengah Tasik. Iya metangai. Lalu siku tu, munyi ku aku nya tadi adik kami duai emparan aja nengah tasik. Iya mengayang langit kudi. Apai asal anak aku dua iku nya ke datai ari Batang Sinu Ngenang menua Begantung Depanggau Sebayan entara enggau panggau pengidup entara menua mensia menua Petara sida iya begitang laban sida iya badas enggau orang. Nya alai semengat sida iya agi ulih dibai pulai baru ngagai menua mensia. Nya meh peninga lebuh maya. Manang Burik laban iya ketuai. Merening enda endar. Mua ngayang langit kudi. Depening iya amat amat. Dia deh Manang Burik menyadi iya lalu angkat. Tenadai banti enti iya lalu angkat. Laban iya ninga ngayang tu tadi ke dipadah ba menua Sebayan Kitang. Nya Manang Burik merati ke endar-endar depalik iya menyadi. Ari buk diperati ke Manang Burik endar. Ari pala munyi ku aku tadi punjung buk nyentuk ke ngagai kaki. Peda iya amat. Dia Manang Burik iya lalu merap ngayang langit kudi. Dedinga Manang Burik iya lalu bejaku. Munyi tu jaku iya ke ngasuh bala bukai rengap-rengap. Ngayang langit kudi. Aku tuai ke kami ditu uchu anak apai iya ke agi bedau. Tentu orang enda nemu. Tang pengingat aku enda ulih buai. Ngelala aku di ngayang. Ngelala aku di ngayang. Ditu menur tua Belanda agi kelia. Dah datai baru medi ngayang. Tua bebakiah kelia sama bela telanjai. Belanda niti ruai. Tu memenua di kama amat ngayang. Sida tu empai ada kelia. Ti ngumbai aku bula. Ini orang nya tanya. Wai, peda ditu wai. Amat besai reti Petara. Ngayang pulai baru. Amat ngayang tu wai. Ngayang bakih aku kelia. Nya meh peninga semua. Semua orang rangap-rangap memagang. Ninga ngayang pulai baru. Sapa meh ngayang tu ba pengidup ke dulu agi sebedau datai de mandai begantung, mandai batang sinu ngenang. Sigi amat. Tu menua ngayang. Ngayang ada ditu. Nya alai angkat ini manang. Biar lalu merati ke endar semua utai ke nyadi. Uchu adi apai ku ngayang peda di rusuk di sepiak nya. Nya gasak kai aku nya suba uchu laban di maut periut tanah kami duai aki di menang burik maya kitai tiga agi biak suba depaut di ai benung meli dia. Nya ke ngasuh enti betu. Agi bedau bekau litan tu lalu pendam enti ngayang mega agi bedau. Piring pinta ke meduai aki di Manang Burik semampai digaga belama tiap taun. Ari kitai tiga besara lebuh maya agi biak digaga belama-lama piring enda ngayah enda ngemula ke dei. Nya mengayang iya asai ke tedani ari mimpi. Iya enda ingat ke semua utai ke udah nyadi. Palik iya ngagai Manang Burik enti iya idup. Dia ngelama tu tentu iya dah tuai baka Manang Burik. Laban Manang Burik madah ke sida iya serambau. Lalu dipening ke iya mega ngagai rusuk iya amat enda bula. Bisi bekau betu. Nya meh bala orang rangap magang. Laban orang ke nembiak, orang ke dudi ke bisi dia. Enda nemu utai ke udah nyadi ke dulu-dulu. Enda kala disebut orang ke benama Ngayang. Keba nya nyudah tuai Manang Burik. Dia deh Manang Burik iya lalu bejaku mega ngagai Enjup. Munyi tu jaku iya. Enjup uchu laban di keteleba aku. Ingat di. Aku ke ngasuh di minta anak ngagai tuchung Bukit Rawan. Lebuh maya kitai ke ngetau laban aku mega bisi meda dalam mimpi dalam kenyap aku ngelai aku ngasuh di njup. Tang aku enda nyebut maya nya enggai ke jelungan puntan semua utai. Reti nya tadi disaut Petara mah aku. Ngayang ba pengidup ke suba. Dei meh menyadi dei meh bakih aku ari kelia-lia lalu dei mega ngidupka aku ba pengidup kedua kali. Sama dua kali tua udah idup. Nya alai ngarapka tua semampai gayu belama-lama. Taja pen aku udah tuai ngayang tang ati aku semampai nganti ti pulai baka aku ke biak belama-lama. Ibun ngayang menua kitai. Enti di danya aku dini pengada di ba bilik enjup tu meh pengada di kasasar endar. Apai enggau indai di dah nadai agi. Dah tua dah tuai. Lalu pendam di ngayang enggau apai enggau indai di agi ulih peda ba pendam besai kitai. Nya alai tu ngasal penatai di ngayang. Nya alai bala peninga. Reti nya ngayang langit kudi kedebai aku ba siri Danji Panggau Libau Vol dua tu menyadi mulai kederimpu baru ngagai menua asal menua ada iya. Baru meh emparan nyebur sebayan bujang langai tingang pia mega tangai semua orang ke dia nemu reti nama utai ke nyadi. Laban ngayang depulai ke baru ngagai menua ada iya endur darah iya tebubuh lalu pemati ngayang enda depadah ke Manang Burik semina iya depadah ke Betau. Nya alai ngayang langit kudi iya tetap dikenang tu kebuah iya utai ke nyadi ba siri Danji Panggau Libau. Nya alai ba tusun ke siti tu bala peninga semua, aku enda madah iya udah. Tang tusun ke tujun tujuh ngena kira Petara. Aku ngenatai ke ngayang tu nitih ke ati Kemping Padi Bujang Melimbi Besi Emparan Nyabur Sebayan enggau Keling Gerasi Nading Kendang Semampai Lekat ba semengat ba pengidup kitai bansa. Ti kitai arap ke sida iya sigi datai nulung mandung taja ba pengada ke berapa kitai enda nemu. Ukai ke ambis tu bala peninga semua. Nya mengayang iya ke ngasai ke menua nya menua iya empu. Dia daya bala peninga iya mening semua orang ke dia. Tentu bala orang tu bala iya endar laban tu bilik ada. Tentu mah apai iya Enjup ke ngada ke iya baru sigi darah iya empu lalu indai iya Unah mega bekenya. Nya meh bilik iya. Dalam ati iya pening dalam iya besemaya. Deka ngiga orang ngayau mulau orang ke dulu mungkal nanjal menua iya deriga iya mah maman. Duku degenggam ngayang langit kudi dinga lalu beguntur menua nya. Nya alai peninga ku ngeleka ke dulu ba entang ngayang iya ke pedis ati nya. Taja iya enda ingat ke semua utai tang ari cherita ke disebut. Manang Burik, iya tentu. Penatai iya ke sekali tu bisi kebuah, bisi tuju. Nama kebuah alai Apai Ulap? Nama kebuah? Nya. Nya alai enggau tu bepua dulu aku pala peninga. Empai ambis ensera tu anang irau. Au, baru tusun tujuh. Empai sida deka ngayau. Malas ngagai bala Apai Ulap. Tang semina nganti bekeni ko chara emparan nyebur sebayan. Ngatur semua nya. Enda salah menyadi Taib. Nama runding kita sapa ka debai kitai? Laban sida mimit amat sida iya diatu. Ni ke deka kita Taib aja. Laban kitai amat deka nyerang ngayau mulau menua Pau Lap. Kitai mega deka nunu deka nyelup huh menua sida iya. Ngambi ke menantu Pau Lap ke benama Bujang Tikau Sempalang. Iya nemu lebuh udah ngereja ke nunu nyelup menua Emperan Bukit Rawan. Ngambi ke niga ke degela aya Prabu Pumpung mega meda penatai bala Emparan nya bor sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku bala peninga. Terima kasih semua. Mupuk aku.